Phat chomkhat chu break kalah mong mong ahin. Ajeh chu mi tampi in kaboina, kahahsatna, social media a thipchan a kahung um jeh jong chu mi tampi in jong ihet diu ahin. Tuni nikho video hi ahile, Queens of Kuki ti diu ham na, Miss Vahsi in ahet khel jeh a video a eihin dem ham, ahilouleh mi toh kihoutoh a, kei jumna ding le keima imuna ding mong mong chu tohgon anei uva, video a hi hitia chu demna eihin nei u ham. Chomcha kahin sei ding ahin tin, Vahsin jong hiche video hi lungset tah in neina vetpeh in lang. Amonga Vahsi hin asei jong chu, langkhat a sei dinga chu, adih asei hin kamapoi. Hijongle, ahoulimna kangai ahile, acheina langa chun, ipi ham, kinuisena alut in na. Henge, Vahsi ho chu gasei dinga chu, mi social media leng ahin na. Eiloi in gatham a, eiloi in gapai chavai chi chu ahipouvin. Thengtah sei dinga chu, min ama chu thingphunga kikhai meimei jong million view amu ahin na. Eiloi toh gatekah dinga chu amaho chu henge kholang peh high level ahiuve. Tuni nikho video hi kahin reply na jeh hi ahile, Vahsi hi kanuisena a kahin sem ahipon. Hijongle, Vahsi in ahetthem lou ti jing u hitin na. Ahetthem lou jeh a chu video hi, video chu ana sem ahin, chule acheina a akampau pa chu anop ma ahile na, akingapchatna ahile, eihin reply hen ati jeh a chu. Sile phale kei jong kapa chapa khat kahin na. Hitia chu lungneo meimei thei kahipon. Hijongle kinuisena reply vang vang ana gel hih in ong Vahsi. Video nasem dinga hijongle, thengtah sei dinga chu Vahsin jong ka number nanei ahin, nahin contact nga. Thuchen pa chu nahin doh masat hile chu kholou ahin na. Koi ngansi nahi a, chule, ahilou ahile, hitia chu, kei hater mong mong ho toh hin kihoutoh a, nahin dem u ham, na, hiche pa chu kahe nom in. La isem ahile, anei ho koma permission kila a, sem ding ahi nati na, henge nasei ding e. Hijongle, permission la louva, la cover jong na, la athahsah jong mi aume. Ti chu nana heimil lou ding ahi o. Comment a chun, country song na, Hindi la min che tahtah ho, English la che tahtah ho, hitia chu sum tampi pi a min akichoh a, min cover abol ahi natiuvin na, comment ho a chun. Ahile, hitia chu la cover bolna dinga, English la ho, Hindi la ho, kichoh hen lang hile. Example, iga hethei pen ding uvin, eiho Kuki society sunga Jajai Singsit kiti ho loi ho khu, in gam ding ahitauve na, koimacha chu jong ding umlou ahi. Hijeh chun, thu hi kam kanei nai, tin eima lunggel ngaito in, kampau na ho hi mo lha lha pou te. Ti chu, kei hater ho na le Vahsi supporter ho koma chu, kahin sei nom hi chu ahi o. La cover kiti hi kicha lou ahi. Henge iham tia keima in kakipa jeh hama, ala neite koma kaga che a, kipa thilpeh ham na, chu, ipi ham, chini bongnoi ahilouva ahile, keima kiphalna khamkham kapeh ahile vang chu thuchom ahitai na, um jong um maithei ahi e. Chukit le ala neiten jong akipa jal uva chu, ala sapa ham khat chu, pon asilpeh u ham na, ahilouva ahile sum le pai kahepoi na, ta thil exchange na kipeto chu um ding ahi e. Ahivangin sum in akichoh e nati vang chu nasei khel ahiuve. Iham tia keima in la kasa a chu cover kikoi lou hing kating, keiman singer na khat kikoi ing, singer ahilouva ahile title umlou hile chun, upload bol ing kating hile vang kamo ahi e na. Vohchal toh sagi jong katha thei na Vahsi. Vohchal toh sagi jong katha thei, kaliu vang kaliu thei nalai ahi e. Chukit le number 2 a nahet ding khat chu, Vahsi toh supporter hon nahet ding khat u chu ahile, La hi anom nom in cover abol thei ahi ong. La hi anom nom in cover abol thei ahi kati lona chu ipi jeh a kasei ham tile, thil kiti hi aphat um ahi. Thil kiti hi aphat um ahin, example, tua eiho society sunga gahet thei dingin na, mi min lasah ho ham, ahilou ahile Lenthang lasah ho ham, kei lasahna ho ham khat chu, tu le tu situation na, tu phat ahin, tu phat don ahin na cover uva ahile vang chun nabol khel ding u ahi. Ajeh chu, tua keihon ka cover ho chu ahi ti ngai le 1990s khang lai la ahitan na. Hijeh a chu right kinei ahi o. Cover iti ahile alhingsel ahi jinge. Ahi cover kiti pa jong hi meaning jong hi ihet them diu va chu kadei na, kadeisah jeh a chu kahin sei ahi e. Hijongle, vahse in tuni nikho a kahin thusei ho jouse hi lungset tah in, ase le men nakilah hin lang. Na, nahet them lou jeh a chu kin explain na, achen achai chu tuni nikho hi kahin seipeh nahi intin, nakingapchatna le ko, eihin reply hen nati jeh a chu na. Henge, kei jong thil kiti chu study kibol masa a, thil kibol ahin, kakingapchat jeh a chu tuni nikho hi nang reply kahin bol nahin, asin vang nagel hih in o. Chukit le, achaina dingin, anei ho koma permission nakilah a, phatea nabol mo ham nati ahin na. Hiche vang chu henge. Ken jong chun kana bol khel tai, kati ana video masa jong chun. Permission kalah lou ahipoi o, vahse le supporter ho. Permission hi kana thum ahi e, hiche la hi. Hoilhi, video masa chun achen chai kana seitan hijongle tun avel avel in kasah seinom tapon. Hiche clarification video kana semna pa chu na koi tabang lung op kai ahethem lou um ahile, clarification video ong kasemin. Hiche clarification video pa hilai a description a kahin koi ding ahin. Koi tabang thu achen achai a het nom a, ahelou hon na, ana vet thei u ahi e. Ok, kakipah e tuni nikho a video isem u chu chan chu hin tante.